An oras na yan, hatod saindo ni Mister Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Iriga City. Para sa edukasyon de kalidad, Sigera Technological Colleges. Saro sa mga komon na helang kan mga senior citizen ngunyan, iyo an katarata. Pag igwa kan katarata, malabo an paghiling mo ta igwang puting layer na nakatakop sa mata mo. Kaya lang, mahal magpaopera nin katarata. An Eyeberry an epektibong bulong sa katarata asin iba pang kamatean sa panlalabo kan mga mata. An Eyeberry igwang bilberry asin ini gibo sa Amerika. Epektibo man an Eyeberry sa glaucoma, pterygium, astigmatism, pamumula, pagluluha, gatol, asin makulog an mata dahil sa sobrang paggamit kan cellphone asin computer. An Eyeberry mababakal sa Mercury Drug, Saint Joseph, Watsons, asin saindong suking botika. Mahalagang paalala, ang Eyeberry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Aram daw nindo kun tano importante an kidney sa satuyang lawas? Ini an nagsasara kan mga ati asin toxin sa satuyang dugo. Kun maraot an satuyang kidney asin dai magfunksyon nin tama, posible magkahelang kita asin magkaigwa nin manlaen-laen na kahelangan, arog kan panluluya, kulang sa turog, difisil na pag-ihi, gatok na kasukasuan, pagkaribong, asin difisil na paghangos. Tanganing makalikay sa helang sa kidney, an solusyon diyan, iyo an Kidney Care. An Kidney Care, produktong gibo pa sa Amerika, asin may sangkap na vitamins asin minerals na nagpapakosog kan satuyang kidney. An Kidney Care, katabang man sa padagos na sirkulasyon asin paglinig kan toxin sa lawas ta. Huli ta mahal na marahay an magpa-dialysis asin magpa-opera sa kidney stones, kaya likayan an kidney stones, UTI, dialysis, asin kidney failure. That's why you really care. Always take care of your kidney with Kidney Care. An Kidney Care mababakal sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy asin mga nangingenot na drugstores nationwide. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Kamusta? 2 taon na pala, no? Pero alam mo, bilib ako sa mga nagawa natin. Patuloy na nag-mask at nag-ingat. Inalagaan ang kalusugan, pati ang minamahal. Nagpabakuna at booster, kahit kabado, para protektado. Nagkaisa kaya malayo ang narating. Nakabalik sa mga miss nating gawin. Kinaya dahil sa alaga sa isa't isa. Kaya anumang hamon, mas kakayanin pa. Tuloy ang ingat, tuloy ang angat. Once in your life, you find her, someone who turns your heart.